Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Boma lidakhazikitsa lamulo kapena kuti directive mchingerezi lonena kuti maunduna komanso nthambi za boma zisiye kuchita misonkhano yawo kunyanja ngati njira imodzi yochepetsa kapena yothandiza kuchepetsa kuonongeka kwa ndalama za boma komanso njira zothandiza kuteteza ndalama za boma titero either way kuteteza kuonongeka kwa ndalama komanso kuteteza chuma cha boma mwachidule titero ndiye nkhani imene idakhazikitsidwa ndithu pamene mlembi wa mu office ya president komanso cabinet anapereka ndithu directive imene ndipo analembera ndithu onse okhudzidwa mbumamu kuti atsatire chimenechi koma zadziwika tsopano kuti kufikira lero nthambi zambiri za boma maunduna adakachita beizi popemphabe chilolezo ku office ya mlembi ameneyu wa president komanso cabinet kuti adzipitabe kuchita misonkhano imeneyi kunyanja ndipo izi zapereka chikayiko komanso mantha kwa anthu ena kuti mwina in the end directive imeneyi ikhala yopanda tanthauzo yopanda ntchito poti ngakhale pali directive imeneyi nthambi zambiri za boma zikupitabe kunyanjako kukachita misonkhano ngati imeneyi. Tikufuna timve maganizo anu Malawi pa nkhani imeneyi kuti kodi mukuona kuti maganizo anu ndotani. Tikumbukira kuti pamene panabwera directive imeneyi langizo limeneli kapena lamulo limeneli kuna tinaperekaso mpata kwa inu Malawi pereka maganizo anu pa nkhani imeneyi ndipo munayankhulapo chiyembekezo chanu mantha anu komanso mwina chikhulupiriro chanu pa nkhani imeneyi imene chokita ndithu mu office ya president komanso cabinet pamene mlembi kumeneko SPC mchidule ananena kuti ayi kuyambira lero inu musiye kupita kunyanja wapanga misonkhano kumeneko ifa kumeneku kumaonongeka ndalama ndithu zambiri za boma. Maganizo anu ndotani pamene zikumveka kuti anthu akupemphabe anthu mbomamu akupemphabe kuti apite kunyanja kukachita zokambirana zawo kumeneko against directive imene yonena kuti nthambi za boma maunduna komanso ndithu mabungwe limene ntaboma zisiye kupita kunyanja kukachita misonkhano yawo. Komanso uthenga mukalemba komanso pa WhatsApp tikuwerengereni ndithu uthenga umenewo. Iyenda sala bwino kainu bwana. Asala bwinonso. Ndikudziweni ndiko muli. Maximus Machado kuno kuchigumula. Machado ndinoyamba opereka maganizo anu lero. Maganizo anu ndotani pa nkhani imeneyi? Siko lino tinene kuti Lafika tsopano kuyamba kusekesa chifukwa cha mmene zinthu zambiri zimatha kuchitikira. Apa tikhoza kulankhula kunena kuti ngakhale analesa kapena mwina anauza zoti pakakha kuti pakufunikira ndibwino kuti angupeza malo ena athe kukambirana. Nkhani zina zitu pena tinene kuti nzosekesa chifukwa choti kuti nzeru zanje zimene anthu amaganiza molongosoka akakha kuti ali mbali mwa nyanja. Kukhala kuti akumana malo ena ake kuti kulibeko madzi sasa kukambirana. Nzodabwisa kwambiri. Dziko lino tikuononga mamiliyoni kapena kuti mabiliyoni chifukwa cha misonkhano timene tili anthu akakumana kukambirana zokambiranazo sizituluka ndikuthandizira kuti dziko lino lithe kutukuka koma makha kuti ndalama zikungonongeka. Anthu nthawi zambiri amatha kuzidwa kuti sanani njira kuti kupangira kuti ngati pali zokambirana mothe kukambirana even apapa anthu amatha kukambirana zinthu kuzera pa internet pamakhala ma WhatsApp group amene apatha kukunena kuti tiye ndikambirane zinthu zakuti guys nthawi yakuti koma nzodabwisa kuti anthu amasankhabe kuti iya tikumane be basi tolinga kuti apeze njira kuti achechete misonkho yathu zimene zili zinthu zomvesa chisoni. Dziko lino takhala kwa nthawi itali tikumanena kuti tikufuna atsogoleri amasomphenya koma kufikira siku la lero ena amatha kulankhula kuna kuti andikuona ngati aja ndi amene angathe kutithandiza kuti mwina dziko lino lithe kutukuka. Anthu aja akumalowa ndikumachoka koma dziko lino likulibirabe kukhala pa umphawi wa zauneni. Tikukamba apa za vision 2063 kodi pofika 2063 amene akukambidwa dziko lino lizakhala kuti lili pati ngati lili likhale kuti ujenezi tikakuti tikufuna kuti tikambirane ndikumakhala ndi maganizo kuti tikakambirana bwino mbali mwa nyanja. Kodi maiko amene kulibe nyanja kuli ma desert amakambirana kuti amachita kusankha dziko lina kuti akakhale mbali mwa nyanja. Ndibwino kuti anthu fetiziwe kuti dziko lino tikusauka chifukwa cha andale komanso atsogoleri amene amatha kungonena kuti zakuti zitheke kuti tidye bwino ati ndingosata njira iyi kupangira kuti ndalama zituluke. Ndilekeze pamenepo ndapasenso anzanga mwayi.
Amachado ndayamika kwambiri fa chamaganizo anu madzulo alero. Usiku wabwino kumeneko kuchigumulati. Zingwambiri nyonso usiku wabwino kumene pamsonko. Zikomo kwambiri amenewo amachado kukhala woyamba kuimba lamya. Unena kuti chani? Munthu kupita kunyanja khalebe nduna. Kupita pabowe akhalebe nduna. Sindikuona kusiyana paliponse atha kukambirana koma kusowa pobera ndinkana ndi chifukwa chake kufuna kunyanja. Chabwino amene watero tiwafatengepo ndithu uthenga kuna lamya zikubwerabe mwatutengepo uthenga kwanza tamatumizira uthenga. Malawi akawapanga ziganizo saganizira mavuto omwe tili nawo. Malawi sadzamva. Ine Samson na Lupera ku Blantyre TTC. Chabwino ine banda kumzuzu ndikuona ngati anthuwa angofuna ndalama zoti aberepo akudziwa kuti akulu wawo akuba nawo adye nawo. Abanda ochokera kumzuzu atero kupanga msonkhano kunyanja si zingapangitse zokambirana kukhala zolongosoka ayi. Nanga akukambirana kunyanja akakamira kunyanjako kuli chani? Ine foreigner must wafa pagone. Alright, pagone first name yanui. I don't know memwe ilembera komabe ili choncho pagone kuchokera ku Neno Mission. Chabweto nekuti pena kuti banji ndikuluya uthenga umabwera pakati panu umenewo tawerenga ndithu ndaonapo uthenga apo nena kuti ine ndi Charles kumbuye kuchokera ku Dowa ku Malawi nkhanza komanso kuteteza chuma suletsa kupita kunyanja komanso achakwera ndi munthu wabwino koma amene amuzungulira ndipo palibe boma losaba maboma onse tadutsamo kuyambira UDF DPP PP naonse amachita chimodzimodzi. Chabwe uthenga amene ukhanga ndithu walembedwa Mungu phatikiza komabe uthenga amene watero kuno kunzuzu zimenezo sizoona angofuna kuberapo ndalama. Chabwino uthenga amene watero chokera kunzuzu Rose atero ndithu. Chabwino nekuti wena kuti banji chabwino tichepetsa mkwiyo kuti maganizo athu athe kumveka bwinobwino pamene zinthu zikukonzedwa pamakhala zokhoma ndi apirire basi. Ngoma kwa ati kwa ndani kwa kachere ku Blantyre. Chabwino tione kuti wena kuti banji apa tione kuti ena kuti banji apa uthenga unena kuti anthuwa ndi wovuta andale ngakuba palibe amene adza sinthe zinthu. Ine Canada kalumba kumagwero. Chabwino chakutali ndithu ine ganizani kuno kuzomba Malawi tatopa ndi kuyankhula apange zomwe apange zomwe akufunazo koma idzakwana nthawi adzatipeza kudzafuna mavuto athu nanga malo mokonza mavuto akufuna kukambirana chani. Anthu akhalidwe lawo ndi limodzi amafuna kukolola pamene sanalime. Anthu amenewa akapita kunyanjako they will be paid ndi ndalama zambirimbiri that could have been used to buy zinthu zofunikira in hospitals. Calvin Mlenga ulemba uthenga umenewo uchokera ku Lilongwe. Chimene chikusowa ndi njira yoonetsetsa kuti lamulo likayikidwa ndi mtsogoleri palibe ndi mmodzi yemwe amene akumalitsata. Aliyense akungotsutsa. Panayenera kukhala chilango chokhazikika kuti amene anganyozere chilamulo zipita kwawo basi. Anthu sakupereka ulemu kwa a president. Ndine Gogopiri. Gogopiri. Chabwino thokoza kwambiri chifukwa cha uthenga umenewo Gogopiri madzulo alero. Kupangitsa msonkhano kunyanja kungofuna kuberako ndalama. Ine Thomas Band kuchokera ku Lilongwe. Ena kuti chani ide Lufina Polotazia kuno ku Lilongwe. Anthu amenewa kujanjako akufuna kabe basi pakufunika chisankho chikubwerachi tisankhe moyenera chifukwa mbava zachuluka kwambiri. Chimene chikusowa ndi njira yoonetsetsa uthenga umenewo ndawerenga kale chokera kwa Gogopiri amene atilembera uthenga madzulo alero. Chilungamo kulibe kuboma tionana 2025 ndine Moses Beston. Chabwino Beston abwera akachiwiri pamenepo. Ndine Shad kuno ku 49 koma anthu akulimalo okambirana ku Lilongwe kuno kulibe. Chabwino wakuba basi akatalasabe samapeza bwino kunyanja sikungasinthe zinthu anthu wandi akuba basi tiye tiwasiye anazolowera. Ine Manuel kuzomba. Chabwino tione kuti ena kuti bwanji apa tibakiri muluzi adasintha zinthu. Bingu adasintha zinthu. Peter adapitiriza kuyendetsa bwino koma alipowa aunonga dziko
la Malawi. Mabodza tho akungogawana chuma chonse cha Malawi. Chabwino ati zaka ziwiri zokhala ngati alamula zaka 31 Malawi ali pa moto banda Lilongwe. Chabwino ena panena kuti chani ine ganiza kuno kuzomba Malawi tatopa ndi kuyankhula chabwino sibwino koma kumayesa Malawi tatopa kukambirana kunyanja sikungasinthe kanthu tikufuna mayankho kuti sakuona. Chabwino amenewa ati Asumali kubangwe.